To była derbowa niedziela w piłkarskiej pierwszej lidze. ŁKS prowadził z Widzewem dzięki bramce Rafała Kujawy, ale jeszcze w pierwszej połowie w ciągu 120 sekund piłkarze Pawła Janasa znokautowali gospodarzy. Gole strzelili Litwini, Darwidas Cernas i Mindaugas Panka. ŁKS stracił złudzenia, gdy kolejne bramki dla gości zdobyli Łukasz Broś oraz Marcin Robak. 60. derby Łodzi dla Widzewa.